lok jibona, duk sara suk no thebo, dukkoi miji thebo iho porohal. Ujhare no solile bar bar dugot poribong, gyani jonor uddecchoi mujungan dole sajebong. Bille madanot ami ei punno mebbanot tinjon bhantettun sodhormo desona sunibong. Bego poille dhormo guriye mane lokkunor ubije desona dibo sroddheyo Kalyan Jyoti Mohasthobir Bhante dagi, tare dibare ar tinbare prarthona guri. Matino saraso-sarasassino, te saraṃ nādhigacchanti, micchāsaṅkappagocaranti. Benne madan hoite belle song. Ecche subo kothin sibor dan. Mui sorboprothom Tothagoto Sommok Sombuddhore bondona gorongor. Se poredi porinirban prapto amar bekkunor ei tin Parbotto jelat amar jibere amar ottanto alo degei diye porom sroddheyo Bonobhantere ebong otit otit songhomuni sare mui bondona gorongor, jara porolok gomon gojjon. Ecche ei dhormo sobhabot tumi degor bekkunor dangor bhante, porom sroddheyo Berubo bhante soho ebong tomar amar Kalyan Mitro, porom sroddheyo Bisuddhananda bhante ebong Gyanopriyo bhante, mor gurustho bhantegunore mor sosroddha bondona gorongor. Ebong mo toledi jigun agon sigunore mor moitripurno ashirbad soho. Tumi jara tin Parbotto jela, ami jara Dhakattun icche, mo loge jehetu dayok ekko icche, te se karone tomar ei punnarthi dayok dayika brindo, belle madanot moitripurno ashirbad ebong punyo bitoron gorongor. Onekkon dhurinei tomare ami sei agi, tumi amare sei ago. Ami degite tumi ja suru goccho, hintu ami jei no pari. Mui jembe Dhaka, te tumi do je ashe pashe adamanittun eccho. Te sette punnarthi dayok dayika brindo, iyot mui temon desona dibar moto proyojon mone no gorongor, somoy nei, 3ta baji jiyegoi. Amar Buddho dhormo bhikkhugunor niyom motabek olode bor bhantegun uguredi thele poranan sob somoy nibul nibul gore. He, bek hullung nahi, bul hullung nahi, tobe se karone iyot praggo bhikkhu songho agon, mo den pase Gyanopriyo bhante age, sroddheyo Gyanopriyo bhante, ebong amar ecche bor bhante age, bego dangor bhante. Te benne hobar elo mor, bhante more hoye sroddheyo Bisuddhananda bhante. Te benne ekka time-an jehetu songor bebar sebar age, mui hoi no parong. Sobei mui ecche hinang hoide kritogota prokash guribar lai ei microphone-o dhocchong. Mui senotte ecche ei 26tomo Kothin Sibor Danor je ayojon committee, bishes gurinei jara ei sei 3 mas agedi tumi hoi paro punnarthi dayok dayika brindo, amar Parbotto Chattogram ebong hinang hoide Rangamatte bishesh gurinei amar je porinirban prapto porom sroddheyo Bonobhanter ekkan je sopno, bennettun dhori siyen prai manujor mugottun ebong prai tin Parbotto jelar bishesh guri amar Changmaunottun suno jai je ami ei je Biswa Santi Pagoda bot hengeri jadi madi benne hinade amar unnoyon bodor, ei bortoman unnoyon bodor chairman je dagi tara se hoda hoyon. Iyot amar aro prakton chairman tara agon. Tarai hoyto sujog no pan icche hinade time nei. Te se karone siyen ekkan amar sopno bekkunor. Se poredi sopno olode mui sen hinang hoide nije hoda hode ekkena baja jai. Ar manje hoda judi nije hoi dile, nije hoda manje hoi dile gom lage. Ta iyan gom lagana noi, bastobe pokke ecche je ama idu ei Naniasor elakat moddhe amar porom sroddheyo Bisuddhananda Bhante, mottun besi tumi tare jano, mottun besi tumi tare sino, mottun besi tumi tare hintu tomar apon. Mor olode te ekko hinang porom ekko sroddheyo ebong amar bhikkhur niyom motabek je hinode uai dangor ole ami sibe ogo hi hoide sikkha guru ijebe ami mani loi pari. Te sette bhante bibhinno haje hame Dhakat jai, thangot jai bibhinno haje horme, sidu dega oi, se khetre bhante loi ekkan mor somporko oye. Sei subade ei je bhanter 306 foot Buddho murti ekkan sopno, iyen mui mone gorong sudu bhanter noi, bhanter hole hinang hoide bhul obo. Mui mone gorong ei je iyot tumi punnarthi dayok dayika brindo tumi so, ecche 306 foot Buddho murti jodi iyot protistapito oi, honna upogar bhugi obak? Ei 365 Buddho murti bo sebatte deje bidejottun hinang hoide manuj ebak, nahi? Sroddha guribatte. Te sokkene hi obo? Naniosor basir hi obo? Sunam obo na durnam obo? Obossoi sunam obo. Oi. Te sette benne tumi sroddha dan do, seno mui dekkong, henge hengeri do. Tobe mui mone goronge arekkena jodi ami bari bari di oi. Jemon mui pego dabon muiyo ekko ja parong mui dan dong, maje ja parong, muiyo ekko jaddur parong chesta gorong sen. Ama somosto Parbotto Chottogram bidire gramo Changma unot, mui hombe Changma, Borua, jidukko ami agi Buddhist, iyottun kisu teba pani gora gorana dena dorkar. Ete sen obo, bhante jekkan sopno, bhante jekkan je chetona, se bekkune jodi ami tar ei mul dhara bolte ami dharon guri di oi, sen ami paribong. Te senotte punnarthigon, bekkune ekkena tumi sadhubad dona. Te punnarthi dayok dayika brindo, te se karone time jehetu nei, ei mui jen hobatte siyong, je gathabu hoyong Bhogoban Buddhor sei Dharmapodottun. Ecche dinotte tomattun basi loi puribo de, hubon gom, hubon banne. Osare sare matino, sare sao sare dassino. Te saran nadi gaccanti, miccha sankappo gosaranti. Mane punnarthi dayok dayika brindo, onek manuj agon de, mijagonore haja hon, hajagonore mije hon. Te se babotte jodi ami guri de oite kothin jibonan eni, ei je kothin jibonan bekke bhante dagi hoi diba, onek babotte guri hintu upohar age. Te upohar hittey age, se upoharan ami hittey no pei? Ekmatro uyo bana hine montro sade sade mui agedi mone gottung, mui do Bono Biharotte first time. Bishesh guri onnanno onit geleyo, Sabara iragat geleyo, ei je idu edan amar kothin jibonan first time. Mui mone gottung ei dukko manuj oyun, ekka sej porjonto thebak. Ekkan hoda agede, sej bhalo bile jar sob bhalo tar. Noi ni? Ikke dega jatte, hi hoide siyan nor. Mane bhante dagire desona tara sunibar no sadon, oneke jiyon doi. De, te se karone mui se gathabu hoyong. Ecche dinette jodi ami buji pari de punnarthigon, hubon bole hinang hoide sar, hubon osar. Ecche sini parle amar ei kothin cibor dan gorana sarthokota obo. Te sette mui bai lamba hoda no hom. Te bishesh guri hombe olode ei je 6 foot Buddho murti bishoy loi loi, te sibe bigoto ei borsa bajar agedi, ei July 15 tarik mone hoi, Thailand-ottun ekko team ecchon. Te se team-o ejanai onek dayok dayika hoyon de bhantere tenga di ecchon. Ebong ama bhikkhune hoyto mone hocchon de birat guri bhante goi hoyto tenga budi peye Buddho murti tuli paribo. Sigun ecchon de punnarthi dayok dayika brindo. Amar iyot sobhapoti hinang hoide Komol Dewan dai, Babu dai agon, tara hoi paron. Tara ebong mui sob somoi tara loi ekkan amattun communication age, jogajog-kan ami ragei. Te bhante hintu dirgho ei tinno mas jehetu te dhyanot elo, ami bhantere disturb no guri. Te ei uar por poroi jehetu se sidinne more tumi committee-e phang goccho, mui sette kritoggota prokash gorongor. Bhante mui sroddha janangor, bhante phang gora bajedi ebong se poredi je hi hoide bhante hotte ebe na no ebe. Te tei ande committee-o jogajog gocchon ecchong mui, te punnarthi dayok dayika brindo. Ecche ei 306 foot Buddho murti bastobayon gotton jeinei jei. Te amattun hubon lagibo, tumi nije hoi paro. Te se karone hongotte ei je jara ekkan onurot gurim de, iyot jara print media ebong YouTuber jara agon, te ecche tomattuno sunona dorkar ei hodani. Onek somoy dega jai je mui gom hoyong, sen hodan bojongan viral oi, goman noi. Idaning besi besi bishesh guri amar ei YouTuber jara agon, amar bishesh guri amar ei je posabagun dega jatte hinadi jara salan sini, bojongan bej udi ejer, goman udi no ejer. Ei sette iyen lonei loi mui ahobban guribi, tumi goman tuli ano. Goman tulile tumi ja tomattun jemni gom lagibo, amattun o gom lagibo, sen sunode ebong degode. Te senotte bilinei ecche mui mone gorong, ecche bhanter je sopno ebong ei elakabajir je sopno sen bastobayon gotton jeinei jei. Iyot Komol Babu dai agon, bhante age, ebong tumi jara onnanno moi murubbi ago, iyot amar prakton je hi hoide amar ei unnoyon board-or chairman Nikhil Babu dai agon. Te mui Nikhil Babu dai ekkan dhonnobad dim di. Tarayo hintu mor ei Dhakat je notun gurinei mui ekkan CST International Buddhist Monastery and Meditation Center, sen Dhakabaji manuchchune je gocchon, senot tara bhumika dai dibe, tara upasika ebong tara agon. Mui sadhubad ebong hinade ashirbad janangor, punyo dan gorongor. Agami din tara dol odok ebong mui kritoggota prokash gorongotte ecche bhante dagini ebong bhante more sneho gurinei mui ecche songhor sommuke mui uposthit oyongi. More kinchit poriman tumi more hobatte diyo. Iyot upodesh noi, jini mui degongor ebong je mottun hobar mone hor, ecche tumi jodi ei Buddho murti bore jodi bastobayon gotte jodi oi, age hi nang hoide muk patti olode tumi ei Nagnesoror je somosto punnarthi dayok dayika agon, tumi jara ago, tomattun o poribo, eh? Karon manujor bidire hoda ekkan jokkon sari di debo, sirinne je somoy bidesi ecchon, mui kinchit mattor hoyekkan hoda hoyong. Degongotte se hodani oneker hoyto monot nei, oneker hoyto monot age. Te sitte punnarthi hon, tumi hodani gome dale ecche bhante dar hodani sunibar chesta guriba. Amiyo jehetu pot durot mor hilleyo aje daha daro thang age. Te sitte mui tomaidu ecche tumi jara eccho, ei hi hoide Dhakabasi torobottun, mon no hiyama torobottun punyo dan gorongor ebong bhantere bondona gorongor. Mor jodi hodar moddhe songhore mui bondona gorongor, hodar moddhe mor bhul truti oi khoma sangor songho idu. Tumi jara punnarthi dayok dayika brindo onek jon icchon, mui mone gorong icche dhormogan tumi jothesto porimane upolobdhi goro, iyen jeno tumi bekkune lab guri paro, ei kamona gurinei guri mo hodani thum guri dilung.